Bonasera. Stasera vi leggo un'altra poesia di Andrea Tofaletti. Si intitola Autunno. Buonasera. Stasera vi leggo un'altra poesia. Un attimo solo. Andrea Tofaletti. Stupia el vento, ingesado tra le foe scartosade, drento ai muri de contrade, canta un vecio fogolar. Endo un gato ingrotolido, tuto lustro, nero inferno, co la pelice de l'inverno che l'è drio a spetar. Fora intanto piove risi, rugolando fa na mucia un butel che el se cucia soto al grande castagnar. Ghe n'è de grosi, i è bei fisi, i te ponze anca le mane, de castagne tride sane, un muceto da pinar. Ne la pignata l'acua la boie, cava la scorsa, i è peladei. Deso le vien tute le voie. Magna de corsa, questi i è mei. Bevi un goso, un goto de vin, spiansa la taula col torbolin. Varda che festa ne la contrà, eco l'autuno, l'è belo rivà. Andrea Tofaletti. Questa poesia mi ricorda il periodo di autunno, quando io avevo appunto mio zio ha e ha ancora adesso i castagni, riguarda la raccolta delle castagne. E quando è il mese di ottobre e novembre a San Zeno de Montagna si fa la festa delle castagne, appunto. E nelle 3 o 4 settimane prima della festa, di preparazione della festa, ovviamente si va a raccogliere queste castagne, che non sono castagne, sono marroni, si chiamano in modo diverso in italiano. Le castagne sono quelle che si possono anche buttare via, ma i marroni hanno il retro, appunto, che è piatto praticamente, è di colore uniforme, mentre la castagna non è uniforme, appunto. Bene, vi ho detto questo, quindi in autunno si prepara la festa delle castagne, questa poesia appunto mi ricorda questo periodo.